poi teoricamente a destra vado io ci sei Auri? buona? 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 io ho fatto da un po' da un po' da un po' no ostia si scivola eh troppe foglie Auri troppe foglie troppe foglie si si vedi che l'han chiuso allora? cosa? hai visto la? eh super stag tos si buona? buona? Oh Bellissimo eh, ah sbagliato qua, è meglio stare giù Oh Bello eh, bellissimo, di qua Auri C'è un po' troppe foglie là all'inizio nelle cose, è un po' contro luce, mi è andata via la ruota Aspettacolo, bello Bella Fabio Bella Fabio Bravo Fabio Dai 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 Ah Oh asESS